Îtîhadul Ewropî jî ew a narazîna xwe kir ser Kobanê bi taybet. Îsraîl îro tesrîhatê wênakê gelekî gelekî agir bûn. Gelekî yanî bû cîdal di neqebêna wa û Tirka de. لابد أن إسرائيل منزعجة من أمر أساسي واحد الهجوم التركي على الأكراد في سوريا إذا أخضع الأتراك إذا أخضع الأتراك الأكراد فهذا يعني أنه بدل من إيران والإسلام الشيعي المتطرف سنحصل على تركيا والإسلام السني المتطرف، ويجب على إسرائيل أن تأخذ زمام المبادرة وأن تستخدم القنوات المفتوحة والسرية لدعم الأكراد. أن وجود مساحة كردية قوية هو أمن لإسرائيل. طبعا هنا عضو الكنيسة الإسرائيلية، طبعا وزارة الخارجية إسرائيلي له بيان قلق مازن درخستن. بيان صحفي، بيان وزارة الخارجية: ترفض إسرائيل التصريحات الكاذبة الصادرة من وزارة الخارجية التركية بشأن إسرائيل فيما يتعلق بسوريا. الحقائق هي التالية: تركيا قامت باعتداءات على الأراضي السورية بشكل ممنهج ابتداء من العملية العسكرية في أعوام 2016، 2018 و 2019، ولا يزال الاعتداء مستمر حتى يومنا هذا. كما أنشأت تركيا مناطق خاضعة لولائها حيث تعمل مجموعات مسلحة مثل الجيش الوطني السوري تحت سيطرتها. حوالي 15% من الأراضي السورية تخضع لسيطرة القوات التركية أو المدعومة من تركيا. في هذه المناطق يتم استخدام العمليات التركية وتعمل فروع بنوك وخدمات بريدية تركية. علاوة على ذلك يقصف الجيش التركي البنية التحتية في المنطقة الشمالية الشرقية ذات الحكم الذاتي، يعني إسرائيل تعترف بالحكم الذاتي، طبعا هذا بيان وزارة الخارجية، الحكم الذاتي في سوريا باستخدام الطائرات والمسيرات. تدعم تركيا قوات جهادية تعمل ضد الأكراد في سوريا. آخر دولة يمكنها التحدث عن الاحتلال في سوريا هي تركيا، حيث أن 15% من الأراضي السورية تخضع لسيطرة وكلاء يعملون تحت رعايتها. لا يوجد أي مبرر لاستمرار العدوان والعنف التركي ضد الأكراد. يعني مديت قالك دولتي دنياي نهكتنا حركة ده. طبعا قالك تصريحات نتيجة هبوني وزارة الخارجية الألمانية، وزيرة خارجية ألمانية جي إيرو تصريحاتنا قلق قلق خوش دان. إسرائيل اليوم، إسرائيل قلقة من التموضع والنفوذ التركي في سوريا بعد سقوط نظام الأسد. إسرائيل تتابع وقلق الهجوم التركي المترقب ضد الأكراد في سوريا. أعضاء في لجنة الخارجية والأمن بالكنيسة طالبوا من نتنياهو أخذ دور فعال في مشروع تقسيم سوريا إلى كونتونات. عينك عينك إسرائيل بتشتغلي. طبعا أفنا قالك تصريحات بون وتصريحات نادي تركيا جهانا بالنسبة لإسرائيل، يعني أمي بشكل عام كسياسيا بيجن نرازينا كالدولي سر مسألة تركان هاتية. وزارة الخارجية الأمريكية جي قلت بشكل كي واضح أنه هدنا حتى تاليا في حفتية مدد عندن. طبعا تغريدك جنرال مظلوم عبد الجيدر كت وقوت أنه مستعدا منطقة كوباني بكنا منطقة معزولة السلاح، يعني قوات قصد جدر كفن طبعا، ونفس الوقت تركوا أو جينا كفنت إذا منزوعة السلاح، يعني بن هلاطي أمريكي دبي، يعني أمريكي أو بخوا إدارة ويناك يمكن جيش أمريكي تاني تدهبي، يعني نا نا الترك ونا هذه قصدي، بس أشياء شيء تاني من إدارة تاوي منطقي كان طبعا إدارة ذاتية، وبنفس الوقت أمريكي من حماية أمريكية دبي، ونها كونغرس الأمريكي طبعا انها بيان درخص أعضاء مجلس الشيوخ الأمريكي يقدمون دعمهم لما اقترح جنرال مظلوم عبدي بخصوص المنطقة المنزوعة السلاح في مدينة كوباني في شمال وشرق سوريا. طبعا حاليا تشتكنينا أقربستان حتى تاليا في حفتية، وأز تقولي نظرة منجي أنه تشتك تشينابي تشري تركيا تشينابي هقروا مناوشات قصف مع قصف جفيالي وجفيالي تشيبون احتمال افتشتي هناك يقولوا تشوشك تشيبن، بس زيد يقولوا نينا حاضر يقولك منظم هنا. Û gelek tiştê ser erdê jî çêbûn û em naxwazin behsa wa tiştê wilo bikin ji ber ku em naxwazin tade jî bikin ewna yanî gelek tehaluf ji aliyê Iraqê kete tê de. Birayê me yê Kurd ji gelek cîhata hatin, gelek xortê me ji Ewropa jî çûn bi rastî. Ji ber ku ev mesela hinekî meseleke gelek gelek giring e û muhim e. Ketina Kobanê Bi rastî jî yanî wê karîsateke gelek mezin bane ku bikeve yanî xwedê neke. Teban ti carî baweriya min nîne ku Kobanê bikeve û esasen dewletê dinyayê jî nahêlin ebeden. Remziyeke Kobanê yeke gelek mezin heye di muqawema wê nake DAIŞ de û tê bîra we şerê wê nake 2015 de 2014 wexta dest pê kir yanî dinya hemû televîzyonê wana Lewhatê îlanata li bajara Merakzê wayê yanî fermî ê ku hedarî, tarîxî hemû resm û sûretê Kobanê didan ê hevalê me yê YPG şehîda jî gelek didanî. Fa Kobanê remziyeke wî ya gelek gelek mezin heye cem dinyayê jî. Yanî îro li Elmanya exlebê neqabatê umal e. Îctîma bûn bi hevdû re û qerar dan ku heger terk li Kobanê bixin em xwe jî em ê weke ştrayk çikin li Almanya. Ştrayk yanî mana wê nakê idrab. Muesesatê xedemî, trêna de, çîka de wana ino bihêlin hikûmetê Ewropî yanî heta munezematê mujtema medenî û munezematê dî Tirkiyê jî bi mesela Kobanê re gelekî gelekî sekinîne erê taban li Fransa jî û her wiha li Brîtanya jî û li Almanya jî yanî qerar dane ino fî hal ino eyek tişt çê bê wanekê wê idrab wê rojê wê idrabeke mezin çêkin ji ber wilo yanî mesela Kobanê meseleke duwelî ye Tirk bi halê xwe nikarin Tirk bi halê xwe nikarin ey qerarî bistênin û qerar bistênin jî wê qerareke yanî xebî bê gelekî wê gelekî kelifê ser Tirkî. Taban meyzêne ez ji we tiştekî bêjim ew şerê Kobanê ku çêbû bana bi rastî jî wê şerekî gelekî mezin bana û ê di wî şerî de yanî necahetê bênê ewî ne necahet ser mustewa Sûrî hemû anî. Ku şer jî çênebê dîsa jî îtîbar dibê em em gelekî muntasir in. Ka Kurd li vê derê û eya hikûmet li Sûrî mustehîl e çi hikûmet li Sûrî çê bibin bê Kurd e. Ev min seb'et mustehîlat e. Û ya di dua jî careke diya zê bên min bîra we hemû ka mustehîl e eya hikûmetek li Sûrî çê bibê bil weda li haliyê êm em tê de. Em çûne haliyên di Sûrî de dikevine bîdayeta şerê siyemîn de di nav wanekê xwe de. Îro we dît tesrîha Colanî bi şeklekî wadih derket. Çi got tesrîha Colanî? Got ew muqatilê ecanib ê cem me. Got ma eno ededê wa biçûçike bes dera we dikî. Ew sihu ye. Sihu 5000 derdikevin. Got ma eno ededê wanekê biçûçike jî Bes ew ne lazim e em mukafaa wa bikin. Taban mukafaa wa nekê wê çilo kê? Mukafaa wa nekê wê çilo kê? Wê cinsiya Sûrî dê wana el esas. Wê cinsiya Sûrî dê wana. Taban diho min ji we re got şeş şertê esasî ji Amerîka ji Colanî re hene. Têne bîra we diho ya na? Şeş şertê esasî. Îro cerîda Metropolis ya Amerîkî ez ê lê geram. Nefsa wana kê gotibû. Nefsa wana. Bes berî wêna kê min sehîfeke dî de xwend bi rastî. Doho ne min ji cem xwe anî. Min sehîfeke dî Amerîkî xwend. Ez bêjim Washington, Washington Post bû. Îro ya Metropol ew ê jî nefsa wênakê derxist. Şeş telebatê esasî ne sê Jê sanewî ne û sê dî tirkê esasî ne tê de. Taban her sêkê ewil ewel şî فك الارتباط عن تنظيم القاعدة وتصريح بأنه القاعدة تنظيمك إرهابية يا دوا شر داعش û ya sisiya ew mesela ev mucahîdîn el ecanib ê cem wan e. Taban yek ji vanakê jî Colanî nikarê bitebqênê. Yek ji vanakê jî Colanî nikarê bitebqênê. Û siyê dîtirkê gelekî gelekî esasî ne û zehmet in. Ya ewil el îtîraf bi Îsraîl yanî el mewqif min Îsraîl. Ya diduwa îtîbar hereket. حماس والجهاد الإسلامي حركتين إرهابيتين وعدم التعامل معهم وإغلاق مكاتبهم في دمشق. Ya sisiya ya herî herî giring Quwat Sûriye Demokratiye. Teamul ma Quwat Sûriye Demokratiye û demcha bil hikûme. Di wî wextî de wê Colanî qebûl bê. Yek ji wan metalban karê bitebqînî Colanî. Wela eye metleb ji wan e. Wela yek jî. Nikarê şerê cîhadiya bikê û nikarê îlanê derxê eno Tenzîm El Qaîde tenzîm îrhabî ye û dûrî wêna jî kevî û nikarê ebeden îtîraf bi Îsraîlî jî bikê û nikarê dijî hereka Hemas jî derkevê ebeden û nahêlê ne Tirkî û ne quwatê evê dî Tirkê Ceş El Wetenî evê pê re ku fî hal ey hikûme jî çêkin nêzîkî Quwat Sûriye Demokratiyê pê re hikûmetekê jî çêkê fem hikûma la yumkin were şeklandin we la yumkin were îtîraf pêkirin dinyayê hemûkî de. Û ev esasiyat in ji bo hûn va tişta zanibin. Yanî piştî fetreke dî Tirkê em ê çi ne şerê navxweyî. Navxweyî ê wana ew ji ber wilo Tu dibînî ku Sûriye Demokratiyê dixwaze bî ey şekil min eşkal hemû hirûba bisekinînî. Çima wê hirûba sekinînî? Leno wê şerekê li wê dirê dest pê kê. Û em ê wufûdê xwe şekilên ê siyasî ku fî hal hikûmet çêbû, zurûfin xeyirîn, keza û ewna ku em karibin herin bi hikûmeta merkezî guftûgo li ser filtraliyê bikin. Taban divê qerara me ya siyasî ka kurd yek bê. Ne çepel û meqel û çeqel û meqel her ne wê dirê ji boyî mensibekî wek Ebdulhekîm Beşar û xeyrî wî nake mensibekî tafeh bibe û bidinê de û qediya kurdî hemû jê re ne muhim bê û tirk wî disedirênin pêşiya alemê hemûkî ino ew mumesilê kurdan e haliyen û wê wa bi muxtariyekî bi tiştekî tafeh wanakî wanakî qane bikin ew ji wan re ne muhim e yanî ew ji wilo difikirin dibê beriya niha jî pênc reîsê Sûriyê hebûn kurd bûn dawa heqê kurdan e dikirin û reîs bûn û mane li Sûriyê wana ew jî nefsa vê fikrê di serê we de ya muhim ji wan re çi ye kursî ye ne zeydetir taban ez ê li vê dirê bêjim û li ewel cara heger ev agirbest çêbû. Û em fi'len ji vê ezma helakê ku Kurdê Rojava derketin, em serkevin bi şeklekî bi şeklekî ekîd serê sedî sed. Ku Sûrî parçe jî bû, teban niha îlan derket, îlanek derket niha, Ceyş el-Dîfa el-Elewî yebde bit-teşkîl. Len nerda illa bil-iqlîm. Dayat el-irhab el-islamî el-muteterrif lem teud tenfa. Nutammin el-uxwe es-sunne fi el-Laziqîye we Tartus innena len nequm bi ey amelîye ضد ahaden minhum. El-ceyş seyekûn li himayet we-d-dîfa an el-eqellîyat fi es-sahil we-s-sunne eqellîyat fi es-sahil. Îlan, Xerec el-an, Ceyş el-Dîfa el-Elewî yebde bit-teşkîl û elema xwe jî neşerandine. Hezin ha elema xwe erda Tirkî, tirba wî kûçikî. Taban wexta Sewra Sûrî çêdibê, DAIŞ tê 2014 de wê mintiqê hemûkî dibê. Mintiqa Şiyûx û tê û heta digihê Minbic û keza wina. Taban Tirk li vê derê ku em ser tirba kûçikê xwe ditirsin. Taban tiştek tê de nîne ha, hestî jî tê de nîne, gû jî tê de nîne nîhaîyen. Tiştek tê de nîne ji ber ku kûçik fetisî û bi çem re çû Iraqê. Kî zanê cuseta wî giha ku derê. Çû belkî Xelîc. Vegerên meracîê tarîxê heqîqê hûnê tê de bînin ev ştexaliyê min. Ferza ez pê re dikime henek bes ez heqîqetê dibêjim. Bes qisset heqîqî ye yanî. Hatin tefiqîn bi DAIŞ re dor niza çend debbabê wa û çikê wa nekê û eskerê wa hatin raştine tirba kûçiko ji xwe ne tirba yanî weke ew bilatê wê ne û ew seqfe û û ew esîra wê dirê ye û û raştinê de û û birine Tirkî. Got DAIŞ wê xerakê bi îtîbar no DAIŞ. Tirb hemû xirab kirin û temasîl xirab kirin. We dît çi kirin li Iraqê yanî ew mezenet Nebî Nûrî, ew Cami'in Nûrî û li Hedba di Mûsilê de û Thor el Mucennah û ew tiştê hinekî hemû temasîl di îtîqada we de hemû wesenî ne. DAIŞî ne digot asar in, toras alemî ye. Diçûn difecirandin wana digot elem îbadeta wê dike û bi eno kes îbadeta wan nake neke nake nîhayî meqam Nebî Nûrî li serê Cami Nûrî. Elmuhim Tirka bir cem xwe û hiştin heta niha niha wexta îtîfaqî çêbû hate bîra wana ke got tirbeke me hebû kûçikekî me hebû lazim e em wê tirbê vegerînin. Me îtîfaqî kiriye ser Kobanê, ser keza Amerîka ketiye meselê de got na kûçikê me me çilo kin lazim e em wî vegerînin û ew erd bil esas siyada me ser ye. Bes ew siyada û ji Fransa standin ji bo daîmen nigekî wan neke di Sûrî de hebê ser wê mesela. Ê mişkile nîne çar pênc eskerê xwe bênin û weke berê û dîsa jî ew meqam meqamê we ye û kirine meqamekî siyahî û muhim û tarîxî û me'lemekî Osmanî û xelat na ne ne xelat a. Teheddî dikim te re xelat bê wele û iştigaliyek. Ji ber ku tu ji mesadirê tirka dibî û mesadirê tirka tiştekî dî dibêjî. Mesadirê tirka tiştekî dî dibêjî. Ji ber lo te dibê xelat. Vegere. Vegere mesadirê heqîqî tê çîrokê heqîqî bênî. Elmuhim ev çîrok derxistin got bes ême lazim e ji bo ku em hîmayeta wê bikin em nema qebûl dikin ino çar pênc eskere me tenê bimênin na em ê qaîdeke eskerî serê çêkin. Uf! Kûçikê ne tirbe û ne tiştek û ne kesek û a lazim em qaîdeke eskerî di we de çêkin û mesafeta du kîlometre, pênc kîlometre, sê kîlometre, çar kîlometre tiştekî wilo elmuhim. Rabû qesedê gote wanekê ku em vî tiştê henekê ebeden qebûl nakin. Qaîdeka eskerî kamil û keza wanekê ji bo yî tirbekî kûçikekî bi hersênî û teyare û metar û muderrec û keza wanekê jî tê de hebê qebûl nebû ev tiştê hene. Edil bedil bi Amerîkîya wana re got na çênabê wana. Ê Tirk kirin hecet ku îtîfaqîya me laxî ye. Ev bû çîroka wî kûçikê Suleyman Şah. Hemû di meselê de yekî kûçikek bû bazda ji Mexolîya di çemê Furatê de fetisî û laşî wî çû û her çû Selîm el Ewel piştî 215 sala di wir re çû yekî ker ku rê kene jê re got ku li vê derê şêxê eşîra filanê mir. Gora xwe kazê tirbeke wî li vir çêkim. Ev bû çêroka vî kûçikê hana. Ê dipirsî min kî ev şort Taban teqrîrek Cezîrê de jî serê heye û Cezîrê zû de kitibandiye. Felen heqîqiye 2015 ku Cezîrê niha pê behsê wê mesehkê. Suleyman Şah ibn Qeltemeş, ced muessis el-dewle el-Uthmaniye Sultan el-Uthmani el-Ewwel ibn Ertuğrul. Kana reîs li eşîre seğîre eded efradaha hewalî 5000 şexs tusemma Qaya, weke min ji we re gotî. Ittecehet ğerben nehwe Sûriye hereben min ğezewat el-Meğul qeble ekser min thumaniye am. وبينما كان سليمان شاه يجتاز مع عشيرته نهر الفرات قرب قلعة جعبر في سوريا غرق في النهر مع بعض حاشيته عام 1231 ولم يعثر على أثر جثته فأقيم قبرا له وآخر لأحد وزرائه قرب منحدرات قلعة جعبر الغربية وعندما احتل السلطان سليم الأول سوريا أثر معركة مرج دابق قرب حلب يوم 8 أغسطس آب 1516 يعني بالفعل 115 سنة أقام قبرا لائقا بجد العثمانيين دعاه الرحالة والزائرون المزار التركي. وفي عهد السلطان العثماني عبد الحميد الثاني أواخر القرن التاسع عشر برز الاهتمام الأكبر بالقبر فتم تجديده وتوسيع المنطقة المحيطة به. وبعد قيام الدولة التركية الحديثة وبدء الانتداب الفرنسي على سوريا وبموجب المادة التاسعة من اتفاقية أنقرة الموقعة بين تركيا وفرنسا في عهد الانتداب الفرنسي على سوريا عام 1921 تم الاتفاق على أن يبقى ضريح سليمان شاه تحت السيادة التركية ويرفع عليه علم تركيا إلا أن الأرض تقع تحت السيادة السورية منذ معاهدة سايكس بيكو عام 1916. ويقع الضريح بشمال سوريا على ضفة النهر نهر الفرات قرب مدينة منبج في ريف حلب، وهو مشيد من الحجر الأبيض ويبعد عن الحدود التركية شمالا أكثر من 3 كيلومتر، وقد جرت 30 كيلومتر عفوا، وقد جرت العادة أن تقيم حامية عسكرية تركية في الموقع تتبدل كل شهر، وبني مركز الشرطة السورية إلى جانب الموقع. وكان قبر سليمان الشاه قرب قلعة جعبر بعيد عن الأنظار ويصعب الوصول إليه، ونادرا ما يزار، لكنه عندما تقرر عام 1968 إنشاء سد الفرات بموقع الطبقة وخوفا من أن يتم غمر الضريح وأجزاء من قلعة جعبر بمياه بحيرة السد التي كانت سترتفع 30 مترا عن منسوبها السابق، تقرر نقل الضريح إلى مكان آخر. وأصر الجانب التركي في المفاوضات المشتركة حول سد الفرات على إبقاء الضريح بالأراضي السورية، قبول نەکرد got إلا divê li erda Sûrî bê، ونقل عام 1973 إلى تلة مرتفعة شمال تل قرة قوزاق يبعد حوالي 30 كيلومتر إلى الشرق من منبج، وبني جسر قرة قوزاق يصل بين الجزيرة السورية محافظات الرقة ودير الزور والحسكة بباقي الأراضي السورية المعروفة بالشامية. وعام 2010 قررت اللجنة المشتركة لبرنامج التعاون الإقليمي السوري التركي وضع لوحات وشاخصات، وبالأساس تربنينا جستاوي فطسية وشوية ها ما زين في حمو تشيروك ضريح وما ضريح وكذا وهنا حمو ضرو بضرون. وخلال زيارة الرئيس التركي عبد الله غول إلى حلب عام 2010 زار وفد رسمي تركي الضريح وقرر إقامة عماد صيانة وترميم فيه إجلاء ونقل، ومع سيطرة تنظيم الدولة الإسلامية على المنطقة التي يقع فيها أو قصة مجورة قوت حمو يعني أف بوسالفا سليمان شاه وأف الترباوية يكو أف خلافاتها حموك شكرا. اشتباكات عنيفة بين مرتزقة العمشات والشرطة العسكرية التابعين للاحتلال التركي في حي تشرين ناحية أبو غول أف منبج. يعلم أسماء الوزراء في كل الحكومات التي تعاقبت على سوريا ورجالات الجيش وأسماؤهم معروفة. من يسعى إلى وضعنا في بيت النار هو شخص ضد تثبيت الدولة السورية القائمة حاليا. نحن في الساحل السوري نعمل لتحصيل القوة المادية والنفسية ونبتعد ما أمكن عن القوة الغاشمة. ما رأيناه البارحة على صفحات التواصل الاجتماعي من فيديو مسيء لكل مك... تشبيه على ما مهنك يا عفوا على ما واجي ماهر الأسد موجود في موسكو. كل الكلام هذا عاري عن الصحة. ماهر الأسد انطلق راح للعراق، ومن العراق قابل السيستاني، وبعد مقابلته للسيستاني التحق بأخوه بشار الأسد في موسكو. الخارجية الأمريكية ندرس إرسال عسكريين إلى سوريا، نعم إلى شرق الفرات، لتأمين القواعد أكثر ومساندة قوات سوريا الديمقراطية أكثر. هذا خبر جديد كمان. طبعا وكما جوارا قلت بريانها اتفاق هبو بين أمريكية وتركادا. كل هاي المعلومات راح نتحدث فيها في الأيام القليلة القادمة. مثلا علوية، مثلا فانا بشتي سي حفتي تركي أمي بحصواناكي خوشكن وبهتر تحفتي تركي أمي بح خوشك أمي بحسافات تشتي هناكي حموكا كنهي زوا قالك يفنا. طبعا أفناكي ومشوار قوت مشروعي مرحلة السيا قالك أجوان برسي عفرين كينجي أم قوتوا مرحلة شارة يعني وتكفي مرحلة شارة هذا بس منها بحسا مرحلة سيا كان فترة كيم بحسا مرحلة دواكر وددو وديت تشي بوت سوريا حمويدة دو مستقبل ده خلال فترة ورية مي بحسا شهر سيا كم بس لأنها تمهيد كم هدي هدي أز بحسيت كم هناك تشناجي. طبعا بريا چند روجك اتفاق هبو نقبنا وتركا. طبعا وكم جورا قوتي وين هذا سبيكن. Mesela sahil ji wê veqetê. Cinûbê Sûrî teqrîben hêdî hêdî va çi gelek jê nema. Îsraîl hemû bir. Sahil jî wê çi ji xwe Şerq el Furat bil esas çûyî ye yanî Sûrî dimênê bes nîvê wê tenê. Yanî Idlib, Hema, Humus û aliyê wî alî Dêr Zor, Şerq el Furat û Şam dimênê. Ew jî wê kevne hurûba de bi hevdora. Taban ji ber herba wana tê bîra we min digote we teqsîme mecal tê de nîne. Ti carî min negotî we ne federalî û ne çîk. Heta min gote we ku îdara zatî federaliyê jî îlan jî bike vala ye leenno talî talî parça bûne Sûrî. Mecal tê de nîne wê çê parçebûnê naçê ne hukûm zatî û ne federaliyê ji ber wilo ez nîqaşa va mewdûa nakim serê xwe naişînim. Leenno sahil wê parçe bî û cinûb wê parçe bî û di nîvî de wê mênê şer bike Heleb em ê seytara serê kin. Heleb em ê seytara serê kin piştî fetreke dî Tirkê weke min gotî wext şerê çaremîn de em dikevine xetê de û ez behsa şerê çaremîn nakim niha nîhaiyen ji ber ku Em ê behsa şerê siyemîn kin. Siyemîn wê di nava wana kê bi xwe de teqê. Piştî fetreke dî Tirkî. Ew bi xwe bi xwe hevdu qebûl nakin. Yanî cîhadî hene. Cîhadî hene. Ev ketîbê dî Tirkê ê emşata û ma emşata wana hemû împaratoriyat çêkirin. Yanî kul wahid kul dîk ale mezbeltu seyyah weke dibêjin. Û ji xwe re mezabil çêkirine û her yekê ser mezbela xwe sekiniye bi êdî qebûl nake nîhaiyen. Îro di wê hotêla wa de, di hotêla ku mujtema bûn tê de, dizanî çi çêbû di neqebêna wa de. Taban wexta çine hotêlê we nekî sîlah nîne. Di hotêlê de qundira ji xwe kirin û bi qundira li hevdu xistin. Quwel muştereke ê li wê dirê qadatê wê nakê qundira ji xwe kirin û qundira li hevdu xistin bes bi sebebê wezîr dîfa wê ji kê bê. Wezîrê dîfa ji kê bê. Talî jî çi kirin hey'a yek ji ê nîzamê kevin dabitek danî. Navî Taha niza çi bû min ji bîra kir. Yanî ku îro di hotêlê de sîlah bi wan re hebane wê hevdu qadatê wan ke hemûka wê hevdu kuştibane. Fa weke dibêjê wê bi hevdu kevin mecal tê de nîne. Taban ji bo xweşik fêm kin jî dewletê Ereba la yumkin qebûl bikin Sûrî de hikûmeteke îslamî çêbibê ebeden û bilexes Ixwan Muslimîn jî. Yanî hûna dibînin wela belkî Selefiya qebûl bikin belkî wê Colanî qebûl bikin la yumkin. Leenno ev Selefiye cîhadiye ekter nas Al Suud dikefirênê. Û Ixwan Muslimîn bil esas dijminê wan e hemû dewletê Ereba wan e. We dîtin dewletê Ereba hemû wa de çend Ixwan Muslimîn dihatin hukum îstîlam dikirin piştî sewrata sewreke dî ser wana kê çê dikirin û dama wê dikirin û Ixwan radikirin. Siwa li Tûnis bû, li Misir bû, li Yemen bû, li Lîbya bû, li hemû cihî. Femin sabi'il mustehîlata Sûrî ya di ber Xelîj de wê hêlin Hereka Îslamî hukmê Sûrî. Fe nama mij siyasiyê me Kurda re. Taban ê îdarê muhim in ji min re êdî Tirkiye vê Tirkiye çeqel û meqel in û esasen tiştekî siyasê jî fêm nakin. Zû neçin. Û zû guftûgoa bi wan re nekin û li cihê xwe bin. Niha ku ev ezma tê de ku em jê xilas bûn, ku ev ezma em tê de jê xilas bûn, hûn bûne melîkê mentiqê. Hûn ê bine melîkê mentiqê ma inu niha tu lê dimeyzênê, tu lê dimeyzênê wed'ê kê xirab e? Ê ma. Xeterî li ku derê heye? Ê ma. Bes ev nezreke piçûçke nêzîk e. Nezra musteqbelî ku em ji vê meselê niha, ji vê ezmehanekê em bihûrtin, Kurd bi şekil am, ez nabêjim wela îdara ana, Kurd dibine melîkê mintiqê hemûyî. Leno evî Tirkî kevne hurûba de. Wê hevdu behdilênin. Bawer kin ji min ehlê Reqayê û ehlê Tebqa û ehlê Dêrezorê ê ku cem me wa û na, wê bêjine te em naçine cem vayê ha. Wê bêjine te em naçine cem vayê ha nake nîhaîyen. Piştî ku wa bibînin. Va li Minbicê û xeyrî wê û xeyrî wê nake dibînin çi bi serê wan nake hatin. Dizanê ku kê ew muzaharatê wa û meselê wan nake sekinandin di mentiqa me de. Me ne dawet kirin û dixwestin heya ji were û neşwan tîsarê bû, Beşar ket, alem rabû ê heta ku mustefîd bûn ê ku heta mustefîd bûn ji îdarê bi xwe jî. Wilo bi hêtîn piçkekî derketin û keza wana. Bes wexta li min bi cê dîtin, li min bi cê dîtin ku çi çê dibê, hemû ka vegerana paş. Li min bi cê dîtin ku uş ev ê kevne me cem me dewa wana li Reqayê û manetqê Dêrizorê wana û niha herekê ji wana kê 200 300 dolarî distênê di mehê de û nan nîne bixwin. û diziya wa dikin û wa ji dikanê wa derxin û ew tewata ji wa distênin û hemû mozifin cem îdarê ê hemû întîqamê ji ve nakêkin. Re bigo na em dernakevin. Nema ne muzaharat heye ne tiştek ne ebeden jî. Çiqa wext herê roj bi roj dibêj salihê me. Taban weke min gotî we berî wênakê hudne jî hebû û hudna hindek bunûdê wênakê xweş hebûn û tirka wafiqandibû serê ele fikra. Çi çêbû fec ewilo tirk qulibîn û ev kûçkê hanakê ê mirî Suleyman Şah xistine sebeb. Taban belkî gelek ji we nizanê mesela Silêman Şah çi ye? Yanî kî ev Silêman Şah? Navî wî nake Silêman Şah bin Qetlemiş. Neseba wî na muxtelif e serî. Neseba wî muxtelif e serî. Hinek dibêjin ew kalkê Osman ibna Torgul bû û hinek jî dibêjin na ew Ji eşîreke dîtirkê bû ne ew jî.